Oyog'imning ostidagi yeru tuproq ajdodlarim qoni hoki tavobidir bu o'tday yoniq ushbu ko'zlar ushbu so'zlar kelajakning ovozidir. Paxtiriylar deydi, paxta teramiz. Kollejni tamomlagan voyaga yetgan fuqarolar hamda 60-70 yoshmi pensionerlarmi farqi yo'q edi. Masalan, banitsalarga borsa, banitsada hamma vrachlar, mediklar umuman hamshiralar paxta termida. Беременные женщины сказали выходить на хлопок. Пахтаға шық деді. Әгер сен іштіра кетті бермесең, газ, свет, су тармағылан өзіләді, пайдаланыш үшін тақықланады сізлерден деп, газ, свет, су идараларыны вәкілләрі тамағындан, назаратчылар, ічкішілер қадымлары білен білі үрілді, ойлама ойла. Мәне шу асаста тәшкіл қылынды пахтаға чықып теріш. Пахтаға шық дейді. О мұғалім пахтаға шыққысы келмесе, айтады, я арзаңызды жаз дейді, я оныңа бір өте жібер дейді. Өзі әсілді талабаларын пахтеге шығарыш мүмкін мәз, бізге әм жоқ мейді? Талап құлады. Нетсе бұл мәжбүрлі мейнетке келеді, ұжы мәжбүрлі мейнетке келеді. Ұрудың керекші жоқ, сенің жұмысын арзан жаз жұмыстан кетесің дегеннің өзі мәжбүрлегенге жатады. Конвенция бойынша сондай. Бұл по закону так. Бұл басым өткізіп, яки тәзір өткізіп, газ светіңді үземен, яки болмаса сені мектептен, колледжден айдаймын, ішлемейсің, яки оқымайсың деп жалып қылыш емес. Халықты бұндай мәжбүр қылыш керек емес.